jagunjagun. Ogun láti jagun. Ẹ káàbọ̀ sílé ológun. Jagunlabi o. Ilé ológun. Àtòrí ogun wáyé àtòrí ogun lọ. Jagunjagun oníjàmújàmú ẹ̀sìn tí mú lọ sójú ogun. Wọ́n lè bọ̀ ọ́ lára wájú. Ìrìjà fìrìsó kànnàkànnà já tòwútòwú. Ẹ̀sìn rògùn yóò. Àbínú fòfò tí bìnní lọ́rẹ̀ ẹgbẹ̀rún lógún ọdún. Ọ̀gbọ̀ndúgbò ọ̀run èyí tí fọ̀sán jà. Bí òṣogun ara ni wọ́n. Kò sẹ́ni ṣe bí òjò. Akíkanjú níran bàbá tó bẹ́yìn lọ́mọ ẹni bá darí sàpá pápá. Jagunlabi o. Ẹni bá láyà kó wá wọ̀ kí kó wá ó dúró déédéé. Ẹni tí ò dúró déédéé ẹlẹ́kọ̀ọ́ ní kò lówó fún wọn. Faragada o. Àtòfarati bí òkè. Àbórí ilé koko bí ọ̀dà. Àrọ̀nì kéré fògùn sanra. Ojú ẹkùn iná. Ìlú ẹkùn iná ni. Kò sí bàbá ẹni tó gbé náwó ojú ẹkùn láìsáwó. Euphoria àti Netflix ló kò lè yí pọ̀. Fẹ́mi Adébáyọ̀ tó gbé tuntun dé o. Èyí tún gbóná jàgẹ̀sì kó lé lọ. Jagunjagun o. Èmi àwẹ̀ ní ìfọ̀kú sọ bẹ́ẹ̀ wò kúkú yọ wí. Bó bá ti jáde sórí Netflix ẹjẹ́ lọ wò. Jagunlabi ogun ti yá. Ogun tó lọ o. Ó yá gbéra ńlẹ̀ òdì.